Komisaun F Parlamentu Nasionál aprova kalendáriu ba vizita fiskalizasaun iha Portugal fulan Jullu tinan ne'e. Sesta-feira ne'e, Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru aprova ona kalendáriu vizita fiskalizasaun iha Portugal, hodi haree referénsia doasaun labarik husi Portugal. Liga ho atividade fiskalizasaun ne'e, Komisaun F sei desloka ba Portugal, depois de resesu Parlamentu nian iha fulan Jullu tinan ne'e. Enkuantu vizita fiskalizasaun iha Portugal ne'e, haree liu kona-ba asuntu seguransa sosiál. Aleinde ne'e, sei aprende Portugal nia esperiénsia iha parte jurídiku doasaun ba labarik sira. Vizita deslokasaun tuir kalendáriu sei iha fulan Jullu, maibé depois de resesu, de resesu maka iha vizita fiskalizasaun de Portugal. I ida-ne'e haree liu ba iha asuntu seguransa sosiál nian, no sei parte seluk ba iha asuntu seguransa, sei liu ba iha, hakarak haree liu ba Portugal nia esperiénsia iha parte jurídiku, ou iha parte jurídiku nian, liu ba iha adosaun ba. Hodi nune'e para ita bele sai referénsia ba ita, tanba Komisaun F agora daudaun mós prepara hela elaborasaun ba projetu ba lei adosaun, ne'ebé ita presiza atu haree tan esperiénsia husi parte seluk, tantu hanesan iha Portugal, no mós iha Indonézia. Husi akta ne'ebé maka prepara, deputadu sira la iha objesaun ida, nune'e sira avansa ho aprovasaun no maioria unanimidade. Enkuantu kona-ba relatóriu fiskalizasaun komisaun nian iha RAEOA, komisaun seidauk halo aprovasaun, tanba relatóriu ne'ebé iha seidauk kompletu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.